Di siman pasa mi a wordo invita pa Kamer van Koophandel pa expone mi arte nan. Mi ta kere cada aña nan ta kies un artista local pa expone nan trabou na KVK pa full un aña. Dus basically e expo ta run full e aña. Mostly e tur e arte nan ta wordo is for sale and si e wordo bendi, ya, e ta wordo emplasa di un otro arte durante full e aña aki. So which was pretty much un honor grandi pa mi hasi esey cu mi a wordo gekies door di KVK. E pintura mi gusta riba canvas, mi tambe echt mas tanto cu sali animal nan mi gusta. E cara nan di Katrina, bo si bo wak nan something with a hopi color and powerful. No just un portrait di un actor of algo asina, bo algo mas deep. Nos tin, en berdad, un biaha mas, esaki ta algo cu ya pa varios aña ta tumando luga. Nos a inicia na 2012 y pues awe nos tin un otro art fair. Eigenlijk e intencion di esaki ta cu Camara di Comercio kier stimula arte, kier haci posibel tambe haci concientisa e empresario of e artista eigenlijk, cu ainda ta un artista, cu e por haci mas cu su arte. Dus por bira un empresario y e por bende tambe locual cu e ta crea. E reto ta bo mester sigui pusha. Ok, I mean, awoki mi ta ya riba 50 caba y awoki tur cos a cuminsa hinca den otro, pero ya, m'a sali for di comfort zone. Mi comfort zone ta pinta broma cu cune, semper. And then ultimo m'a cuminsa bay den fine arts as far as canvas cu cune and it's un big, let's say, market. It's echt grandi compara cu broma nan cu auto nan. So, ami ta kere si bo kier yega afo, bo kier yega bo mester kier pusha, expone bo mes, any exposure bo ta haya, bay pe, never nenga, bo sa, the opportunity ta. No pasado, por ehempel, nos mes mester a acerca e artista of e artista potencial. Awor cu nos ta cu nos ta haya acercamento di varios persona. Nos tin, por ehempel, ya un lista pa otro aña y asina sigur nos ta ta creciendo. I think like any upcoming artist, manera m'a papia cu otro señora ey poco dia ey, sigui bay lucha, bay dilanti. Ta algo bo gusta, bo algo bo kier den dje, bay pe. Go for it. Never laga ningun hende pone bo abou, wanta bo abou, djis sigui bay. So, si ta algo bo kier di bo mes, bo haci. No laga otro hende bisa bo pa bo haci. E mester bin di bo mes tambe, of course, sowieso. Agradecimento ta mi famia, sigur, mi casa semper tin mi ta apoya mi y mi mama, mi tata semper t'ey pa mi tambe, for di chikito tambe, semper a apoya mi ora mi ta pinta. Dus semper ta great pa impress nan tambe, so nan ta mi biggest fans. So family first, that's it.